Así es como el Feli despierta a toda la familia las mañanas. Hola, ¿cómo estás? ¿Nos puedes presentar el ruido de un pollo? Ah, sí, claro. Tiene que ser como una... Ahora lo voy a hacer yo. Dale, ahora. ¿Qué pasa? ¡Oh, Dios mío! Muy buenas, aquí Matías Vez, es un novio. ¿Qué tal esta presentación, ni qué tanto? Que lo presente el mono. ¿Sabes que estamos haciendo el ridículo en YouTube? Da igual. Sí. ¡Qué lindo día, che! ¡Deja los cascos ahí, mono! Ay, mono. ¡Una armónica! ¿Qué? ¡No puedo, che! Fuck the police and the candy. Anticrat. ¡Oh, Dios mío! ¡Dámelo! ¡Es mío! ¡Vas a morir, Mo! ¡Ay! ¡No! ¡Vas a morir tú, Mo! ¡No! Digo, vas a morir tú, Watson. O te tengo que... No. Yo te llamo Willy Rex, como dijiste tú. Yo no te dije eso. Claro. ¡Muere! ¡Muere! ¡Alto! ¡Ábrelo, pongo en la boca! Ya, alto. Paro. ¡Ya lo tienes en la boca! ¡No! ¡Fue a la cocina! ¿Pero acá cocina? Muy buenas, aquí Matías Vez, en un nuevo video. ¡Cuarto canal! ¡Dios mío! ¡No! Cuarto canal, esperemos que este sea con más apoyo. Y aquí estamos con Felipe, que su canal está en la descripción, que solo tiene uno. Y te ves más kawaii así. Oye, y si lo das vuelta, que así la cámara se graba mal. Muy bien. Bueno, esa es la presentación. Oh. ¿Cómo ven? Vamos a hacer ruidos de animales. Y yo sé cómo hacer el mono y la cabra, ya lo vieron. Yo sé hacer la cabra. Perfecto. Tenés que hacer el pollo. No, yo lo hago. El pollo me sale a mí. El pollo le sale el pollo. Esta es mi casita. La casita. La casita. Oye, la casita, ¿qué? No hay nadie afuera. Y ay, qué lindo día, che. Ido, un saludo para ti. Vamos Vamos a agradarte a ¿Qué se te cae? Ay, no me mientas. ¡Mentira, che! Bueno, ¿es un video de qué? Tal vez. ¿De qué? Bueno. Oye, espera, no. ¿Qué vas a hacer?